bapisah, indak denai ka kaciak hati. Sajak dulu denai lah tahu, mimpi-mimpi ka tingga mimpi. Sul. Ah, kini ang mamatang pinang ni, Sul, lah. Batang pinang ni lah rabah tu, ah. Ang karek duo batang pinang tu, ambo kamari, ang ko atan siko, ah. Tidak. Ah, ko ladiang, ah. Dah manga dah ari ko dah? Aden ka mambaliak-baliak tanah nan tu, ah. Ka dalam balado lah, liak. Lah. Malulu diak iyo sahabih-habih, malupokan nan sahilang-hilang. Halo. Lagi, Yang? Sadang diparak juo den. Rumah duo ayam. Ndak bisa den mastiin lagi, Yang. Ko nyo buek duo den karajo sari panuah liak. Patang den satangah ari, kiro sari panuah nyo buek den karajo. Yang, agiah den pitih ko. Ado lah, Yang. Den kecek ko duo den ko. Kalau den bisa satangah ari karajo nolong kini nyo. Ayam sia nan Yang lawan? Oh, ayam Rudi Angguk. Oh. Ade, Giang, ade, Giang. Ade. Santa lai kecek kudo den ah. Apo nan ditanam, tantu nan dituai. Usah dikana, lupokanlah denai. Kito lah samo dapek bimbiangan nan lain. Ah, minum teh den ciek lu. Naiak tu ari. Bangkek, Sul. Alah, Da. Tu ado mambinang kian, Da. Atau rumpuik nan sinan lah, Da, barasiah-barasiah lah, Da, nan cabuik-cabuik lah. Oh iyo, Da. Ado ka den kecek ka Uda ciek. Oh, ari ko den satangah ari karajo, Da, Da. Oh, satangah ari nak karajo kini. Memang tu. Den nyo ajak dek Sugiang, Da. Mapai madu ayam, cek eh. Madu ayam? Ayolah, aneh-aneh kan karajo ang, Pak, deh. Ayam lah tu. Ang kalau ka manga-manga tu, kok dapek jo batanyo ang ka den, Sul. Ayam Sugiang tu mah. Itu ndak pernah manang ayam tu. Ndak pernah juara. Lah sajak lamo Sugiang tu madu ayam tu nah. Ndak pernah ayam tu manang. Ayam diangguk ni santiang, Sul. Itu yo banyak kipeh ayam urang sadoan, Sul. Tu barang nyo janjian Sugiang lah, gigi pitih ang ciek ka manang eh. Kalau manang, nyo agiah nanti 50 ribu ciek Da. 50 ribu? Ndak gitu deh. Den agiah pitih 100. Sampai sore awak siko deh. Jan pai lai Sugiang ni lai. Manyasang lai ko. Adeh Da. Ndak pai lai madu ayam ni Sugiang Da. Badoso nak Da. Madu ayam ni nak Da. Halo, Giang. Oh, ndak jadi den pai madu ayam lagi, Giang. Kecek uda den, ayam Giang acok kalah.